Malaysia jeuet meudoa. Itamong kana neukalon adoe meutuah bak media online uroe nyoe sumbayang ka ngon bahasa Indonesia, na neukalon kan? Na neukalon nyan? Meunyoe hana neukalon berarti hana HP droeneuh. Na bak HP sumbayang ka ngon bahasa Indonesia, hana meuciri kan? Na bagi mereka meunoe ipeuteubiet pendapat, Islam itu sifatnya memudahkan. Berarti meunyoe sumbayang mesti ngon bahasa Arab, itu menyusahkan. Ini dengan catatan lain, cara mereka untuk menutup kesempatan bagi generasi Aceh untuk jak beuet bak dayah. Nyoe keuh tapasang utak teuh dalam bab nyoe. Nyoe keuh meunoe cara gob, Umi. Ha? Hana meucéh lé ngon bahasa Arab. Jadi intinya, jinoe generasi Aceh hana meucéh lé jak bak dayah, jak beuet kitab alat, ha, Jurumiyah, Damon, dan peue lom. Le kitab-kitab alat nyan hana payah beuet lé, karena tujuan beuet kitab alat mangat jeuet tabeuet kitab Arab. Dan meunan cit ketentuan dalam Islam, yaitu dalam bab salat, itu dengan bahasa Arab, hanjeuet ngon bahasa laén, han sah. Nyoe uroe nyoe kana ngon bahasa Indonesia, pakon? Karena nyoe awak Indonesia, ka keu Islam kan mudah. Jadi kita mudahkanlah. Ya, dimudahkan dalam Islam, salat itu ngon bahasa Indonesia mantong. Ha, jadi meunyoe tahafai ngon bahasa Arab, trép that. Jadi jak boh-boh watée. Kon boh-boh watée geutanyoe plueng daripada kebenaran kepada kesesatan nyoe ba. Sesat tu. Oh, dicoba bayangkan tiga sen, Umi. Sumbayang hana lé payah ngon bahasa Arab, hana payah lé ngon puci, ngon bahasa droe laju. Meunyoe awak Indonesia ngon bahasa Indonesia ju, ngon awak Meulaboh ngon bahasa Meulaboh ju. Ngon bahasa droe masing-masing. Memang watée tasebut, taucapkan takbiratul ihram, Allahu Akbar, ngon bahasa Arab. Nyan bang, meunyoe hana geujok, bèk neupinah. Nyang hana geupeu bèk neupinah. Ha, meunan cara jih mangat lé. Nyang hana geupeu neudong inan, dia kamoe meukeue keunan mandum, ka malaikat nyan dah geupeu. Ya. Jangan, jangan. Honda na pakai rem dong, pajan tu mepeng. Cit kalon keunoe. Sumbahyang ka jeuet ngon bahasa barangkapeue. Ha, nyoe kon galak tamong keunoe u Aceh, tapi takhawatirkan, maka tapeugah laju bèk singoh watèe tamong teuntang ka nyoe meunan. Ketika itamong keunoe mi meutuah, ha, watèe tareunungkan ngon bahasa Indonesia. Allahu Akbar sebutan pakai bahasa Arab. Berarti awak Indonesia dengan ucapan atau sebutan Allah Maha Besar, ka meunan? Ya kan? Ngon bahasa Arab Allahu Akbar, ngon bahasa Indonesia Allah Maha Besar. Watèe tadeungoe Allah Maha Besar, mantong mangat punyueng teuh. Ha, mangat punyueng. Allah Maha Besar. Walau mangat punyueng, tetapi salat tetap tidak sah dan berdosa, geuanggap ulok-ulok nyoe. Tamayang-mayang nyoe. Ha, pernah tidak kita berpikir kalau bak atra nyoe tamong keunoe u Aceh? Berarti peraturan untuk Aceh pun sembahyang ka keuh ngon bahasa Aceh. Ya kan meunan? Meunyoe di Arab, bahasa Arab ini Allahu Akbar, bahasa Indonesia Allah Maha Besar. Meunyoe trok u Aceh, ha, saboh uroe geujak jong keu imum keunong meunasah lagèe biasa ju. Jak jong keu imum lagèe biasa ju, sapat ju ureueng, boleh ka lheueh tamat-tamat ureueng mandum inan. Ka jeuet, geutakat ju lé keu imum, cukôp singoh peumayang. Keu imum, ka na peraturan baru, Pak. Dan keu imum tanyoe. Allahu Akbar. Logika kan demikian, kan? Allahu Akbar, Allah Maha Besar, trok u Aceh, Allah beda. Ubé, ubé nyan maha. Ubé dia. Wak nyan geumeulayeue ju. Geumeulayeue ju nyang keu imum. Makmum kira-kira, geuseumayang kan? Ka meunan ka teumiké, pane nyang keu imum, urusan nyang ka ilhab, ka ilhab di keudroe geuh nyan. Nyoe teumiké makmum, makmum nyang seumayang lé awak nyan. Keuneuk keudroe, Mana nyang keu pikir kata nyang meunan. Bukan kapleh lé, kapleh lé, dah satu na Allah Akbar lom, na, kapleh lé, kapleh lé. Geupreh-preh ureueng likot ngon seumayang ngon watèe ilôn. Nyang makmum sidroe ngon seumayang lé. Nyoe tom meunasah ngon keudè kupi, keudè nyoe ba kupi. Keudè kupi, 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 seumayang. Ha? Trok di baru. Allah beda ya. Keudè nyoe. Ka tujoh, ka tujoh, ka tujoh, keudè nyoe. Ka tujoh. Pun peraturan baru ni. Kon bèk, walaupun lagèe nyan deungon seumayang. Ai, pun seumayang ada peraturan bahasa Aceh, ha? Adak pih meunan preh sampai seumayang. Awak likot ka preh-preh, ka meugung. Lagèe nyan lheueh assalamualaikum, assalamualaikum kan baca doa kan? Baca doa, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Bagaimana lazim ngon bahasa Arab kan? Berarti ya Allah, lindungi kami, lindung kamoe daripada syaitan. Ha, jadi payah leungkap jih bak doa nyoe. Hana geubaca lé ngon bahasa Arab, ngon bahasa Aceh. Kamoe meulindong, ya Allah, daripada jin, iblis, syaitan nyang paléh nyang kurang aja nyang mandum. Awak ingat, hai deuleh, hai deuleh jak jom, bingung, tinggi keunoe juga. Deuleh bingung. Ulèe wadoh, beutôi keu nyang kadang-kadang nyang noh. Iman lah lé aneuk muda sidroe iman ulèe iman. Nah, kenapa ulèe? Pat na meurumpok, pat na teupèh ngon. Hai, punya menang ladang, sopan dengan wadoh, kan sopan, kan sopan. Ilham doh, pun mayang lom nyoe. Hai, bunoe peraturan ka meunoe jinoe mandum, ka jijok undang-undang baru itu nyoe. Ubé na wilayah-wilayah, provinsi-provinsi nyang meunurot bahasa masing-masing. Meunurot bahasa masing-masing seumayang. Oh, meunan. Berarti kamoe seumayang gesok. Jadi, macam hanjeuet, karena lôn imum, ka ikot lôn, ikot lôn. Wah, ikot imum. Meujungkat meninggai imum mana nyan. Ya, cuba, nyoe efek-efek yang akan terjadi ketika tanyoe diterapkan. Memang ilham roh tanyoe, hana peue-peue piasan ka nyan. Hana seumayang nyan. Oh, seumayang beumucing ngon bahasa nyan, hana peraturan nyan. Ngon bahasa Arab, al-lughatil Arabiyah, al-lughatil fasihah, seufaseh-faseh bahasa, itu bahasa Arab. Sahabat Nabi Muhammad pih hana geupeutreun di Aceh, hana geupeutreun di Indonesia, tepat tadi nyan Arab. Ha, meunan cit Al-Quran. Jadi, bèk peukiré-kiré droe peraturan nyang ka na nyan mantong. Inti jih peue meutuah, ha, nyang ata lagèe nyoe, meunyoe jiôh deungon para alim ulama, nyoe akhé tamong gob. Ha, maka apapun dipeugah lé gob uroe nyoe, abu-abu nyang na di Aceh nyan kon ulama nyang ka jeuet tingkat. Ha, nyan ulama-ulama geutanyoe. Ha, tanpa adanya, dum na ulama lé, bèk tapeugah tanpa adanya ulama. Dum na ulama, dum noe jahé ka di Aceh. Kiban keuh meunyoe hana ulama, cuba bayangkan. Ha? Jak jok aneuk bak dayah, bak teumpat-teumpat ulama, jak jok ju. Oi, tanyoe meudoa that tingkat-tingkat balai-balai pengajian nyang na lam gampông, na gurèe-gurèe geutanyoe. Apakah pimpinan balai pengajian, pimpinan dayah, jak jok. Seutôt dayah salafi. Huköm dayah salafi? Huköm. Huköm. Nyang hana reguler. Bèk pesantren modern keunan meusunoh-sunoh, mandum penting reguler ni, nyang beuet hana dak penting. Ha, ulèe utak ureueng di akhé zaman memang meunan leubeh cenderung kepada keduniawian. Ha, nyoe. Bèk lé nyoe patéh lôn, nyoe hebat nyoe. Payah takupas mandum, payah takupas mandum, karena informasi yang menyangkut kepada Aceh Besar jai that-that lôn kantongi, lam kèh jai that-that. Meunan cit watèe lôn tuan dakwah daerah Ladong nyang Aceh Besar, Banda Aceh, nyang ka abéh lôn peusapat, poh 2 malam lôn hana luwa minggu. Di mana nyang na isu prostitusi online nyan lôn pantau keudroe lôn 3 malam. Maka di lôn kalon ngon mata, maka jih nyang peugah bak lôn, "Oh, hana, Teungku, hana." Teumasuk hotel Hermes. Nyang di dalam ka tanyong mandum nyan. Uroe nyoe ka jeuet di Aceh, hana buku, hana buku. Ya, ulèe geutanyoe pih uroe nyoe mi meutuah, aneuk-aneuk geutanyoe bèk keu sikula, bèk sikula, bèk aku kuliah, ya ti keudeh keunoe. Ti bak dayah, bèk nyan boh péng keunan. Nyan teuk akan tabahas ngon dua, nyan teuk tapeugah. Ha? Nyoe bab nyoe lé ulama. Jiôh deungon alim ulama, iteumé tamong ata gob. Oh, ban ka itamong ata gob, mau tak mau harus kita kerjakan, payah tapeubuet. Bahkan ata gob kita tapajoh. Nyoe ata gob mandum tapajoh nyoe kali nyoe. Ka, karena jok-jok péng-péng gampông nyan. Jadi geutanyoe kepala-kepala gampông pih tèe-tèe trok, sigoe-goe jok péng gampông 700 juta. Nyan bèk lagèe ureueng sitrok. Bèk. Oi, jok péng gampông nyoe, nyoe tapeugöt untuk melestarikan masyarakat. Tanyoe peugöt gampông beulagak. Masyarakat lôn bèk na nyang deuk, bèk na nyang udép dalam bubông-bubông mantong diri. Tanyoe peugöt beulagak gampông nyoe. Ha, maka kebijakan tersebut lewat musyawarah kepala desa perangkat-perangkatnya untuk memikirkan nasib rakyatnya masing-masing. Nyan tujuan ilèe. Karena hana jeulaih-jeulaih huköm nyoe lé pané-pané péng nyang ka tateurimong ngon juga tajai ka, singoh watèe puput barang geupeu lé gob manjadi teuka. Ikheun lé gob kali ka pajoh dalam. Nyan dayah ikirém péng na teuingat ngon masa eksekusi bandar sabu-sabu gitu, asal daripada Australia. Nah, watèe nyan juga. Nyan watèe ditimbak maté sidroe bandar sabu-sabu di Jakarta, asal Australia, maté, ituntut lé Australia. Karena Aceh masih tunduk kepada Indonesia, maka imbas jih iboh keu Aceh jih, ibeudôh Australia. Ikheun lé Australia, watèe tsunami di Aceh, kok jai walong geuyue bantuan. Ha, teumasok na rumoh-rumoh dum jai, bangunan-bangunan nyan dak kamoe peugöt. Meunyoe lagèe nyoe teuhadap keuluwarga kamoe, maka pulang péng kamoe. Pat neucok péng kok jai. Kali keujadian nyoe. Nyan gohlom beudôh Amerika, gohlom beudôh kafé-kafé laén dum. Maka ukeue nyoe apapun keubijakan kafé di tanoh Seuramoe Meukah, idéh hana pat peugah haba. Ka leupah le tateurimong bantuan. Muphom lé nyang ka lheueh tapajoh atra awaknyan, kan até peue nyang ipeugah barang kapeue ka hana jeuet lé, muphom ya? Atau kaya lôn Aceh, bahasa kiban? Muphom? Meunan jih watèe lôn tanyong, phom han, han, phom han, han, jadi baca. Bèk tanyong, inoe, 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 kamoe kuboh-kuboh, ya bah, inoe, ha, ya, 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 ya. Beuseumangat, meunyoe ka Meulayu, ka Meulayu. Ada kalanya meutuah, sidroe peumuda, sidroe peumuda jih ikalon aneuk dara cukup lagak. Aneuk muda. Meuheuet até peumuda nyoe keupada aneuk dara teuseubut. Nyoe neucok keu dara barô lôn, kiban. Watèe didekati lé peumuda nyoe, watèe jikalon ho iwoe, rupanya iwoe keunan bai kalon nyang bingkeng lagèe Haji Uma umpama. Nyan hana aneuk muda keu jeuet tamong keunan, hai dijeuet, hai dijeuet tamong. Ha, bingkeng nyang iwoe. Tapi aneuk muda tersebut tetap diperjuangkan aneuk dara nyan beuitumé. Cara ija. Ija aneuk muda nyang meunan kiban cara. Keubeutulan keuluwarga gasien, ureueng miskin. Karena kebanyakan nyang dari-dari aneuk dara bak rumoh ureueng gasien biasa-biasa. Nyan bèk aneuk muda tengok kaya mita-mita rumoh ureueng gasien, bèk. Jadi, ijak teuk peumuda nyoe jak tanyong bak ureueng sampéng rumoh. Nyan rumoh nyan nyang jareueng geupajoh kota. Dan lé ureueng nyang jareueng-jareueng biasa, gaya-gaya burger nyan. Ha? Ulôn meu'en keu nyawa nyoe, omelet, roti bakar, nyan jareueng jih nyan. Hana péng gaki ureueng nyan. Ireukam lé peumuda nyoe, nyang hantom pajoh. Tanyong lé muda nyoe, "Sate ka tanyong pajoh, sate, sate, sate matang." Sate matang ka sagoe matang, padahai lé keumeuja matang, nyan sama ngon beudôh. Hana péng. Ibeudôh aneuk muda nyoe, beurbagai macam dikorbankan jih untuk meurumpok ngon aneuk dara nyan. Ibloe ju sate jih 200 ribèe, ibloe boh anggô, burger, ulôn nyang hana teupeu-teupeu, Kentucky nyan, ibloe bak babeh tu, jak ba dikeunan. Watèe iba keunan meurumpok ngon yah dinong nyan barô. Oh, neujak? Hana. Keunan, nyan peue keunan nyang keureuja mulong nyan? Hana, hana neujak nyoe. Ka nyoe ka jak. Memang kan jeuet jak barô, bingkeng. Nyoe Aceh. Oh, masa-masa awai mandum teumakot keupada ureueng Aceh. Hanjeuet peubuet ureueng kawa, watèe peubuet di kalon, ikheun lé awak Aceh peubuet ureueng. Hai, hana ureueng peubuet teupeu lom. Nyan hana teubiet. Yo, ureueng keupada ureueng Aceh. Tapi kan lambat laun orang berpikir, bagaimana caranya nyoe beujeuet kupeugah bak ureueng. Nyang peumuda nyoe nyan cit. Watèe jak nyoe hana leupah tamong, hana bi tamong, oh, bèrèh. Rumoh keu kana, nah, jak, geumè ju dabeuh nyang muda nyoe. Lakoe ka jak. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Oh, ya, dari pane? Hana, hana dari pane-pane. Memang keunoe rencana lagèe nyan. Oh, na peue, na peue rencana, ya? Hana jamé, Mak, jeuet. Oh, jeuet. Ureueng inong jeuet, peue lom na tamé bungkôh, bagah jeuet. Ha? Nyang keujeuet nyan kunci keunan, meunyoe mak yah hana leupah lôn mai. Tapi mé bungkôh, meunyoe hana mé bungkôh, belom mampu tamong. Mé bungkôh-bungkôh nyang beutôi nyan keu lé ma nyan, lé ma dara, ma bungkôh nyoe gak hana tamong. Tamong, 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 tamong. Tamong peumuda nyoe duduk cerita-cerita. Jadi meunoe na mak hai lôn meuheuet keupada bungong rumoh nyoe reuncana lôn nak pot. Nak pot keu lôn keudeh bungong nyan. Ureueng tuha mak hai muphom. Muphom. Oh, tajak-jak nyan keunoe. Kiban tajak-jak, baroe ka reuncana keunoe jak, pat tajak meuh parang dia dia. Ha, leupah tamong. Oh, na meurumpok abu inan. Na. Nampak, ya, hana geubi peugah, hana geubi jak-jak keunoe. Oh, meunoe ya. Geubi akai lé mak dara nyan. Singoh tajak sekitar poh 11.30 tajak. Nyan hana ayah dara nyoe, oh, ka geujak ibu nyang poh 11.30. Nyang keu watèe nyan tajak lé jeuet, jak, jak, jak lah peumuda nyan. Tip ijak hana teuh jak jaroe soe. Teutap iba jih, bloe boh anggô, boh apel, boh nyang meuhai-meuhai. Nyan keuh ureueng gasien. Ha, ketika singoh ibeureuntah, ubé iba yue, iba nyang meuhai-meuhai ju nyang akai peumuda nyan. Ka sép iba makanan keunan ka 3 minggu. Ka, geukheun lé mak dara nyoe. Ah, ho teuh gata abang, nyoe bèk lé ka gata ganggu ayah dara. Hana peue, nyoe uroe nyoe ka jeuet, hana peue lé, hana peue yo lé, keu dara muda nyoe. Trok teupeu ayah. Nyang keu ka jadi ka jak keunoe. Ah, cik, duduk lé ayah. Hana duduk ka jak keunoe. Berarti lawét nyoe ka leupah lé, bagaimana ka jak nyoe? Oh, na lôn jak, tapi hantom lôn jak jaroe soe, teungku na lôn ba. Kuatra ka ba? Kuatra ka lôn pajoh jaroe, na lôn ba. Teungoh. Akhé dah peulah lepu ju teungoh. Lé mak dara, geutamong ju likot. Ka gaki mi keubeung droe, geutamong ju likot. Geutamong ju likot, ikheun lé mak dara. Bukan lé lôn peugah. Geutanyoe bèk beurangkaho, igoe dek jam, dek jak jaroe soe teutap na iba meunyoe. Nyang keu dek iba ba ié na, dak peugah ié gata ié roh, baru pajoh keu kubu, hantom teuh. Hantom teuh kubu, hantom nangis, kubu pajoh, nyang keu kali. neujok kan? Jinoe meunyoe dikeue neukheun barang teupeu, ilakée bayeue ngon jih, dan pat neucok péng. Hai hana péng, peue lampôh-lampôh nyoe cit bayeue. Hana péng. Ka 3 minggu kan? Ikheun lé peumuda nyoe. Ho na ya, ho na mak. Neubi idin, uroe nyoe teuh uroe kon uroe Minggu. Neubi idin tiga lôn ngon dara lôn ya, lôn jak eu asèe-asèe umpamanya. Nyan han geujeuet kheun lé bèk. Teutap han jeuet. Han geujeuet kheun, bak nyang teukeudi kan? Oh, han jeuet nyan. Gohlom na satu ikatan yang resmi, yang sah menurut agama, ini tidak boleh. Pulang saja. Oh, kamu apa yang boleh yang mana? Kan benar. Ibarat, aneuk pak apa? Nyang keumunoe Aceh ni, dua ni lôn cok perbandingan keunan. Aceh kan, ikalon ni gob. Nyoe soe nyang hi-hi singa di Aceh tu? Na dua lhèe droe, oh, nyoe gab nyoe. Ah, kacok péng ka jeuet singa-singa mantong. Keu kaméng-kaméng, keu biri-biri, hana payah na. Ijok lah keu singa-singa Aceh meupadum droe. Nyan ipeugah teuk mama jih bunoe Aceh, ikheun awaknyan, meusidroe ureueng hana jijeuet komentar lé. Contoh, ha, sithon nyang ka u likot takalon perayaan umat Buddha di Banda Aceh. Ha, bak nèk teukon hana ajaran nyan, uroe nyoe ka jeuet tamong gob di Pidie Jaya. Ha, di Pidie Jaya ka na baroesa ini peugöt bangunan alasan untuk kampus, membantu masyarakat Aceh. Keupeue kampus ini? Nyan adalah program gob Umi Meutuah. Jiôh-jiôh uroe gob ka teumike bahwa di Asia itu beuna gereja terbesar yang didirikan itu di Aceh. Maka Aceh nyoe menjelang daripada tsunami, le that ka tanoh-tanoh ka dikuasai lé kafé. Walau hana tateupat uroe nyoe, singoh akan neukalon keudroe apa yang akan dikerjakan oleh mereka-mereka yang anti kepada Islam. Nyoe Aceh nyoe bancu. Maka geutanyoe pih uroe nyoe bèk dok, bèk dok. Aneuk jok-jok dayah kira-kira nyoe bèk itamong ideologi singoh. Watèe ipeutamong lé gob bèk meumpan. Mi, tawaran gob luar biasa, mi meutuah, tawaran gob hayu. Hayu. Gob punya péng. Ilikot Wahabi. Ilikot Wahabi nyan na peunyakét laén lom, yaitu Yahudi. Likot Yahudi na Israel, berarti kafé-kafé nyan awak Syiah nyan, komplotan awak nyan, nyan saluran melalui Wahabi-Wahabi untuk panco Islam nyoe, mi meutuah, terutama untuk Aceh. Jadi nyang geutanyoe sayangkan adalah aneuk-aneuk geutanyoe. Tingkat geutanyoe nyoe, nyoe mantong jeuet. Oh, nyoe han mungken nyoe. Di kamoe na pondasi jameun na biak beuet. Ha? Bahwa hana laén Tuhan selain Allah dan Nabi yang terakhir itu Nabi Muhammad. Akidah nyoe pertahankan, Mi. Ha? Akidah. Akheun akidah iman. Iman nyoe pertahankan. Bèk sampai lekang dulu. Karena meunyoe mantong iman, bèk lé tamong syeuruga mampu. Bèk nyoe ka deungoe. Tamong syeuruga mampu. Jadi kan, geutanyoe ahli ibadah. Jadi ini, peue tu aneuk geutanyoe? Nyan nan salah meutuka guru, kan? Lakab di Aceh Teungku Putéh RK. Mang keujeuet putéh hana gob putéh? Putéh nyan watèe masa konflik jameun lôn tuan na beukeucimpung keunan siat. Jadi payah boh nan keubalikan. Meunyoe lôn boh nan Teungku Itam, hana deuh inoe malam nyoe tigam nyoe. Jadi boh nan Teungku Putéh nyan sampai kiamat donya jeuet teuh hai teumé ulôn. Nanti lôn jelaskan ni, Teungku Putéh nyan lakab, bukan nama asli. Bukan nan asli, lakab lam dayah jameun. Karena dari dalam dayah lôn teubiet lôn ék ulée dia. Lôn tegun-tegun bu awak nyoe jameun. Kan? RK nyan nan abi lôn tuan, lôn chik lôn, berasal dari India jameun, jameun datang. Jameun datang nyan, di dalam Soeharto jeuet keu presiden, kan, Soeharto kan? Hai, Soeharto jeuet keu presiden mantong 32 thôn. Nyang abi lôn tuan dari India neuhijrah keunoe u Aceh, boleh tanyakan kepada ulama-ulama Aceh. Nyoe kon haba nyang karang kon. Maka RK nyan nan abi lôn tuan Rajkumar. RK nyan. Neutamong keunoe u Aceh, neutamong Islam, neugantoe nama lé ulama Aceh Abdullah. Abdullah. Maka RK nyan boh bak ujong. Watèe ulôn tuan ka beukeucimpung dalam medan dakwah, neukheun lé Abu di Blang Bladeh, Abu Tumin, boh nyan RK bak ujong, mangat iteupeue nyoe seunambong daripada ureueng chik gata. Karena abi lôn tuan pun pendakwah jameun di Aceh nyoe cit. Ya, maka boh nan lakab. Tapi Putéh RK. Nan lôn nyang asli soe Teungku, enteuk watèe keuneuk baca doa tu. Ya, jeuet meunan kan? Bukan. Pertahankan iman nyang peureulèe keuneuk peugah. Rukon Islam na padum boh? Ya. Hai, nyoe agama. mabua. Meukeusud nyoe lôn peugah ibarat agama, lôn po ibarat. Nyoe contoh, nyoe agama kan, agama. Rukun Islam padum boh? Limong boh. Deungoe nyoe? Limong boh. Buniyal Islamu ala khamsin, biar kan khem hana dalam dua. Beungèh Nabi lôn yo, lôn yo ureueng inong hanjeuet khem meuhah-hah aurat. Ha? Nyoe hai neuteulén khem tanggong keudroe dulu. Buniyal Islamu ala khamsin, terdiri agama itu daripada lima rukun. Ni keunoe umi meutuah, mudah-mudahan nyoe jeuet keu pelajaran tambahan. Limong boh rukun, nyoe agama, meuikat agama deungon limong boh rukun. Ya, limong boh rukun. Nyoe neuingat nyoe, hanya neupeuduek sampéng nyoe. Meuikat agama deungon limong boh rukun, neupeuduek sampéng. Ka. Ya, mbak. Rukun yang pertama. Yang kedua. Yakin-yakin kan, orang? Yang pertama mengucap dua kalimat syahadat. Yang kedua,